إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الناس، إنه في مثل هذه الأيام من كل عام، فإن قلوب كثير من المسلمين لا تفتأ تذكر بلدا من البلدان في أرض الله عز وجل. إن كثيرا من أهل الإيمان في مثل هذه الأيام لتسرح أفئدتهم وعقولهم لبلدة ليست ككل البلاد، فهي وإن كانت أرضا قاحلة ليس فيها الماء ولا الشجر، بواد غير ذي زرع، فإن مع ذلك تكاد قلوب تطير شوقا إلى السفر إليها، ولو أن يبيع صاحبها كل ما يملك. هي أيها الكرام ليست بلاد فسق وفساد، ولا بلاد سياحة لحسن طبيعتها وروعة جمالها، كلا، ولكنها تحمل شيئا أكبر من ذلك كله، وإنه بمجرد أن يذكر اسمها إلا ويزداد أنس القلوب المؤمنة وتبتهج أساريرها. مكة المكرمة. قال الله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. فما هذا البيت وما سر تعلق المسلمين به؟ ذلكم هو بيت الله العتيق الذي رفع قواعده إبراهيم خليل الرحمن وابنه إسماعيل عليهما السلام، أثر خالد وبناء شامخ ورمز للحنيفية السمحة. وما برح هذا الصرح يطاول الزمان، شامخ البنيان ثابت الأركان، في منعة من الله وأمان. جاء إبراهيم عليه السلام بهاجر وبابنها إسماعيل وهي ترضعه، حتى وضعها عند دوحة بين جبال فاران فوق الزمزم، وليس بمكة يومئذ أحد، ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء. ثم قفى إبراهيم، مضى منطلقا، فتبعته أم إسماعيل بقلب واجف قلق، فقالت: أين تذهب يا إبراهيم؟ أين تذهب؟ أتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء؟ ولا زالت تكرر عليه ذلك مرارا، وجعل لا يلتفت إليها. فقالت له بعد ذلك: الله أمرك بهذا؟ فقال: نعم. قالت بلسان الواثقة بالله المتوكلة على الله: إذن لا يضيعنا، إذن لا يضيعنا. ما أعظمه من توكل، وما أصدقه من لجوء على الحي القيوم. لا ماء ولا طعام، ولا أخ ولا أب حميم،
أرض قيعان وجبال وهوام، فمن يؤنسها إذا غاب الأمان، ومن يؤمنها إذا احلولك عليها الظلام. كل هذه الصعاب وغيرها ذابت كما يذوب الملح في الماء عند أمر الله. استجابة ما أروعها، وانقياد ما أسرعه، وتوكل وامتثال ما أصدقه. جلست هذه المرأة المؤمنة هي وابنها الرضيع، جلست هذه المرأة الضعيفة في ذلك الوادي الموحش، فتارة هدوء سيقلقها، وتارة غبار وتراب سيسفها، وتارة ظلام الليل سيلفها. وأما إبراهيم عليه السلام فقد كان يمشي خطوات ثقيلة، يصارع معها ألم الفراق ومعاناة ذلك الابتلاء العظيم، فما أعظمه أيضا من صبر وتوكل مع إيمان راسخ كالجبال يحمله هذا النبي عليه السلام. قال سبحانه: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. مضى إبراهيم عليه السلام وقد خلف وراءه قرة عينه وفلذة كبده في العراء، حتى إذا كان عند الثنية حيث لا يرونه وقف بعيدا عنهم، يقف وقوف الأب الحاني ويستقبل بوجهه البيت متضرعا إلى ربه ويناجيه: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ذكر ابن كثير رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما ومجاهد وسعيد بن جبير وغيرهم رحمهم الله: لو قال أفئدة الناس لازدحم عليه فارس والروم والنصارى والناس كلهم، ولكن قال: من الناس، فاختص المسلمون. ثم ذهب إبراهيم عليه السلام في طريقه، وبعد ذلك جعلت أم إسماعيل ترضع ولدها وتشرب من ذلك الماء، حتى إذا نفد ما في السقاء عطشت وعطش ابنها، وجعلت تنظر إليه يلتوي، فانطلقت في ذلك الوادي كراهية أن تنظر إليه، فقامت على الصفا ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى من أحد، فلم تر أحدا. ثم أتت المروة فقامت عليها ونظرت هل ترى أحدا، فلم تر أحدا. ففعلت ذلك 7 مرات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلذلك سعى الناس بينهما. فلما أشرفت على المروة سمعت صوتا فقالت: صه. ثم تسمعت فسمعت أيضا، فإذا هي بالملك عند موقع زمزم، فبحث بعقبه وقيل بطرف جناحه حتى ظهر الماء، فجعلت تخوضه بيدها فشربت وارتوت وأرضعت ولدها. فقال لها الملك: لا تخاف الضيعة، فإن هذا بيت الله يبنيه هذا الغلام وأبوه، وإن الله لا يضيع أهله. رواه البخاري. أيها المسلمون، عباد الله، يا من تستعجلون النصر والفرج، ها هي هاجر تحكي لنا أنموذجا فريدا من نماذج الصبر وانتظار الفرج واقشعاع ألم الهم والحزن وهي تتعرض للمحنة وتنتظر الفرج من رب السماء. فجاءها الفرج بدءا بتفجر ماء زمزم، ليكون إيذانا ببدء حياة جميلة لهذه البقعة المباركة في هذه الأرض الموات بواد غير ذي زرع. ثم بعد ذلك إذا بأفئدة الناس تتهاوى إليها من كل فج عميق، إن مع العسر يسرا. وصار إسماعيل الرضيع أمة كبيرة العدد
عظيمة الغناء، ومن نسله صاحب الرسالة العظمى نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. وتمر الأيام فيأمر الله عز وجل إبراهيم أن يرفع قواعد هذا البيت، فقفل راجعا إلى مكة ووجد ابنه تحت دوحة يبري نبلا له، فقام إسماعيل عليه السلام إلى أبيه فتعانقا، ثم قال الخليل إلى ابنه، ثم قال الخليل لابنه: إن الله أمرني أن أبني له بيتا. فقال: أي ربي يا أبتي، أطع ربك. قال: وتعينني؟ قال: نعم. فعند ذلك رفع القواعد من البيت، فجعل إسماعيل يأتي بالحجارة وإبراهيم يبني، حتى إذا ارتفع البناء جاء بهذا الحجر فوضعه له فقام عليه، فألان الله الصخرة تحت قدميه وأصبح موضع القدمين باقيا، وهو ما يعرف بمقام إبراهيم. قال الله تعالى: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. فبني البيت وهما يدوران حوله ويقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. فاستجاب الله دعاء أبي الأنبياء، فهوت القلوب إلى هذا البيت، ورزق الله أهله من الثمرات ما كفاهم، وأفاض على من سواهم، وظل هذا البيت العتيق شامخا على مر الأزمان والدهور والأحقاب، وعناية الله عز وجل لا تزال تحفظ لهذا البيت حرمته وتحيطه بالإجلال والإكبار، ولا تزال قصة الفيل شاهدة على حرمة هذا البيت العظيم، ودليلا على أن من استعز بغير الله ذل، ومن لجأ إلى غير الله ضل. ثم تتوالى الأيام والسنون إلى أن يأتي زمن خاتم الأنبياء وسيد المرسلين عليه الصلاة والسلام، وهو بين أهله وقومه، فيحمل الحجر الأسود بيديه الكريمتين ليضعه في موضعه، فيقضي بذلك نزاعا وفتنة كادت تنشب بين بطون قريش. إخوة الإيمان، وبعد بعثته واشتداد أذى قريش عليه، أذن له بالهجرة إلى المدينة لتكون فاتحة الأمل وبارقة النصر. ولما ودع النبي صلى الله عليه وسلم مكة قال لها: ما أطيبك من بلد وأحبك إلي، ولولا أن قومي أخرجوني منك ما سكنت غيرك. أخرجه الترمذي عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. وقد وعد الله نبيه صلى الله عليه وسلم برجوعه إليها، فقال تعالى: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قال ابن عباس رضي الله عنهما: أي إلى مكة. وبعد حياة طويلة ملؤها الجهاد والصبر والتربية والتضحية، يتم الله سبحانه لنبيه صلى الله عليه وسلم أمنيته برجوعه إلى بلده مكة، فيعود إلى بيت الله عز وجل ليطهره مما علق به عبر مر السنين من رجس الأوثان وطاعة الشيطان، وليكون الدين كله لله حنيفا ملة أبيكم إبراهيم. فاستجاب الله عز وجل بعد هذا كله لدعوة الخليل إبراهيم عليه السلام، ولبى دعوته وآتاه مطلبه، فقال عز وجل: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. وقال سبحانه: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. فلنتأمل أيها الإخوة الكرام،
إلى عظمة بيت الله الحرام وأهميته في قلوب المسلمين حتى بقي في ظل الإسلام المتين شامخا عزيزا يقصده كل مسلم دخل في الإسلام ملبين ومستجيبين ومذعنين للأذان الأول وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق فيأتونه موحدين لا يشركون به شيئا فدين الإسلام دين التوحيد والعقيدة وبيت الله بني لأجل التوحيد فحسب وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا ألا فليخلع كل واحد منا ثيابا اتسخت بشوائب الإشراك بالله وتعلقت بغير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله ولنلبس ثياب التوحيد الخالص حنفاء لله غير مشركين به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Mes très chers frères, les jours dans lesquels nous sommes actuellement, qui se renouvellent année après année, rendent la plupart des cœurs des musulmans pensifs. Ils ne cessent de penser à une terre qui existe sur cette planète. Durant ces jours-ci, les cœurs et la raison de la plupart d'entre nous voyagent vers une terre qui n'est pas comme les autres terres. Cette terre, même si elle est aride et sèche, sur laquelle il n'y a ni eau, ni plantation. Malgré cela, les cœurs des croyants s'envolent vers cette terre. Et si on pouvait vendre tout ce qu'on possédait pour s'y rendre, on l'aurait fait. Cette terre, mes frères, n'est pas une terre dans laquelle il y a le mal et la turpitude, ni une terre dans laquelle on fait du tourisme, car il y a là-bas un beau paysage, et une beauté sans pareil. Non. C'est une terre qui porte quelque chose de plus grand que cela. Et le simple fait d'évoquer son nom provoque en nous une envie insatiable de s'y rendre et provoque en nous une envie de d'être en sa compagnie. De quoi s'agit-il? De la Mecque. Cette terre dont Allah tabaraka wa ta'ala a parlé dans le Coran en disant que la première des demeures qui fut érigée pour les gens est celle qui se trouve à la Mecque. Elle est une bénédiction, elle est bénie et une guidée pour les mondes. Il y a là-bas des signes évidents. La stature de Ibrahim alayhi salam et celui qui y entre s'y trouve en sécurité. Quelle est cette demeure étrange? Pourquoi est-ce que le cœur des musulmans y est autant accroché? Cette demeure ancienne qui est celle d'Allah tabaraka wa ta'ala et qui fut érigée par Ibrahim alayhi salam ainsi que son fils Ismaïl a des traces immortelles. Elle est resplendissante et majestueuse et elle est le symbole de la pureté du monothéisme. Et cet édifice ne cesse de s'ériger malgré le passage des siècles, resplendissant et majestueux sous la protection d'Allah tabaraka wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam est venu avec Hajar et leur fils Ismaïl alors qu'elle l'allaitait. Ils voyagèrent jusqu'à arriver à cette terre aride dans laquelle il n'y a rien qui pousse
Ils s'arrêtèrent sur une colline près des montagnes dans lesquelles se trouve la source de Zamzam. Et à ce moment-là, il n'y avait personne à la Mecque, ni eau, ni plantation, ni habitation. Il installa Hajar et son fils et laissa auprès d'eux une gourde dans laquelle il y avait de l'eau et un sac dans lequel il y avait des dattes. Et il s'en est allé. Alors, Hajar le suit avec un cœur inquiet et soucieux. Elle lui demande, où vas-tu Ibrahim? Où nous laisses-tu? Dans un endroit où il n'y a personne, ni rien. Et elle n'a cessé de le poursuivre en lui répétant cela. Et Ibrahim alayhi salam ne se retourne même pas vers elle. Alors elle lui dit, est-ce Allah qui t'a ordonné cela? Il s'arrête et lui répond oui. Alors elle lui répond, avec la langue de celle qui a confiance en Allah azza wa jal, de celle qui se remet à lui, dans ces cas-là, il ne nous gâchera pas, il ne nous laissera pas. Quelle confiance sans pareil, quelle véracité dans sa foi envers le vivant par excellence et l'absolu. Ni eau, ni nourriture, ni frère, ni père, une terre aride, entourée par les montagnes et les dunes, qui va l'accompagner lorsqu'elle sera seule, et qui va la protéger lorsqu'il fera noir. Toutes ces difficultés ont fondu devant elle comme le sel fond dans l'eau lorsqu'elle sut que ceci n'était que l'ordre d'Allah Azza wa Jal. Quelle merveilleuse réponse que la sienne, et quelle rapide soumission que la sienne, quelle merveilleuse confiance et soumission envers Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lorsqu'elle reçut cette réponse, elle s'asseya et avec elle son fils, qu'elle en était. Elle s'asseya alors qu'elle n'était qu'une simple femme faible au milieu d'une terre aride où il n'y a personne. Un moment, le silence l'inquiète. Un moment, les bourrasques de sable l'enveloppent. Et un moment, les ténèbres de la nuit la recouvrent. Quant à Ibrahim alayhi salam, qui est sur le chemin du retour, il marche avec des pas lents. Il lutte contre les douleurs de la séparation et la difficulté de cette épreuve. Lui aussi, et lui en premier, alayhi salam, est un exemple dans la patience, la confiance envers Allah et cette foi ancrée dans son cœur, comme les montagnes le sont dans le sol. C'est pour cela qu'Allah Ta'ala dit d'Ibrahim alayhi salam qu'il équivalait à une communauté et qu'il était purement dévoué à Allah Azza wa Jal et qu'il ne faisait pas partie des associateurs. Ibrahim alayhi salam s'en va et il laisse derrière lui la prunelle de ses yeux jusqu'à ce qu'il arrive sur une colline à l'abri du regard de son épouse et de son enfant. Il est resté debout un moment. Il est resté comme un père tendre restera à observer son enfant. Et il a fait face à l'endroit où la demeure sacrée, la Kaaba, sera bâtie plus tard. Et il a imploré son Seigneur. Et il s'est confié à lui en lui disant, « Oh notre Seigneur, j'ai installé ma descendance dans une vallée dans laquelle aucune plante ne pousse près de ta demeure sacrée. Oh notre Seigneur, j'ai fait cela afin qu'ils accomplissent la prière. Alors fais que les cœurs de certaines personnes parmi les gens se dirige vers eux et nourris-les de tes bienfaits afin qu'ils soient reconnaissants. » Et vous remarquez dans cette invocation, Ibrahim alayhi salam a dit, fais que les cœurs de certaines personnes parmi les gens, et il n'a pas dit les cœurs des gens. Et Ibn Abbas radiallahu anhu, ainsi que Mujahid, Saïd ibn Zubayr et d'autres ont dit que s'il avait dit les cœurs des gens, toutes les populations et communautés de la terre se seraient bousculés là-bas. Les Perses, les Byzantins, les Chrétiens et les autres, ils se seraient tous bousculés là-bas. Mais cette demeure sacrée n'est que pour les musulmans. Ibrahim alayhi salam, après avoir invoqué Allah azza wa jal, s'en va. Et voici que Hajar allait son fils et boit de l'eau qu'elle a avec elle jusqu'à ce qu'elle n'en ait plus. Alors, elle s'assoit
et son fils aussi s'assoit. Alors elle voit son fils se tordre de douleur, un nourrisson qui pleure de faim, qui se tord sur lui-même. Alors elle le posa et se leva pour chercher de quoi se nourrir afin de l'allaiter, car elle ne supportait pas de le voir se tordre ainsi. Elle alla sur le mont Safa et regarda la vallée du haut de ce mont-ci. Elle ne vit rien ni personne. Alors elle se dirigea vers le mont Al-Marwa et fit de même et regarda dans la vallée. Elle ne vit rien ni personne. Et elle fit cela 7 fois de suite. C'est pour cela que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est pour ça que les gens courent entre eux, ces deux monts-là, Safa ou Al-Marwa. Au bout de la septième fois, lorsqu'elle se trouvait sur le mont Al-Marwa, elle entendit un bruit. Alors elle se dit à elle-même, tais-toi, et elle tend l'oreille, et écoute, et entend encore une fois ce bruit. Et voici qu'un ange se tient à l'endroit où se trouve Zamzam, qui n'avait pas encore jailli. Alors il a frappé avec son talon, et dans une version du hadith, avec le bout de son aile, et voici que la source se mit à jaillir. Alors elle recueillit l'eau avec ses mains et se mit à boire jusqu'à ce qu'elle étanche à sa soif, et ainsi elle put allaiter son fils et donc apaiser sa faim. L'ange lui dit, ne crains pas d'être perdu, car ici se trouvera la demeure d'Allah. Cet enfant que tu as entre tes mains et son père la bâtiront, et Allah Azza wa Jal ne gâche pas ses partisans. Mes frères, ô vous qui vous vous impatientez devant la difficulté à attendre le secours d'Allah et sa consolation, voici Hajar qui nous donne une immense leçon de patience, une immense leçon dans la patience et dans l'attente du secours d'Allah Azza wa Jal, malgré la douleur de la solitude. Malgré la douleur et la tristesse, malgré le fait qu'elle soit confrontée à l'épreuve, elle attend le secours de la part d'Allah Azza wa Jal sans s'impatienter, sans se lasser. Et Allah Azza wa Jal lui a apporté donc ce secours en faisant jaillir la source de Zamzam, afin que ceci soit un signe comme quoi la vie à cet endroit-là sera une vie paisible. Dans cette terre morte et aride, ce sera une vie paisible dans laquelle les gens vivront Sans craindre la pauvreté. Et après cela, effectivement, les cœurs des gens se dirigèrent vers cet endroit. Ils vinrent de tous les sentiers, qu'ils soient larges ou fins. Et dans ceci, on voit la réalité de la promesse d'Allah Azza wa Jal. Car il y a certes avec la difficulté une facilité. Il y a certes avec la difficulté une facilité. Et ce petit nourrisson du nom d'Ismaïl alayhi salam donna naissance à une communauté immense, en nombre, et ayant une valeur sans pareil. Et dans sa descendance, nous avons notre bien-aimé prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Après cela, les jours passèrent, et Allah azza wa jal ordonne à Ibrahim alayhi salam de construire la demeure sacrée, la Kaaba. Alors Ibrahim alayhi salam retourne à la Mecque, et il trouve son fils Ismaïl, qui est devenu un jeune homme, en train de tailler des flèches sur une colline. Lorsque Ismaïl le vit, il courut vers lui et le prit dans ses bras. Ensuite, Ibrahim alayhi salam lui dit, Allah m'a ordonné à ce que je lui érige une demeure. Alors Ismaïl lui répond sur le coup, par mon Seigneur ou mon Père, obéis à ton Seigneur. Alors Ibrahim alayhi salam lui dit, vas-tu m'aider? Et Ismaïl lui répond, bien entendu. Et c'est là qu'ils se mirent à bâtir les bases, les fondements de cette demeure sacrée. Et chaque fois, Ismaïl apportait à son père Ibrahim alayhi salam une pierre qu'il mettait sur les fondements de cette demeure. À un point où le mur commença à s'ériger et devenir trop haut, alors Ismaïl alayhi salam apporte une pierre qu'il met au niveau des pieds de son père et sur laquelle il monte. Ibrahim alayhi salam monte et porte et pose les pierres avec lesquelles il continue de bâtir la Kaaba. Et lorsqu'il a attendri son cœur à l'ordre d'Allah Azza wa Jal, lorsqu'il a accueilli l'ordre d'Allah Azza wa Jal, et que cet ordre-là, dans sa soumission, dans la soumission d'Ibrahim, a attendri son cœur, alors Allah Tabaraka wa Ta'ala a attendri la pierre sous ses pieds à un point où la forme de ses pieds s'est incrustée
dans cette pierre-là. Et cet endroit-là est celui qu'on appelle Al-Maqam Ibrahim, la stature de Ibrahim alayhi salam, celle dont on a reçu l'ordre de prendre lorsque l'on prie après avoir fini le tawaf, lorsque l'on prie après avoir fini le tawaf, la circulation autour de la Kaaba. Donc par la suite, Ibrahim et son fils continuent de construire la Kaaba tout en tournant autour d'elle et en disant: ô notre Seigneur, accepte de nous, car certes tu es celui qui entend et qui sert. Ô notre Seigneur, fais de nous des gens soumis à toi, ainsi que de notre descendance, et fais de nous une communauté soumise à toi, et montre-nous nos rites, et accepte notre repentir, car certes, tu es celui qui accepte de repentir et le tout miséricordieux. Ô notre Seigneur, suscite parmi eux un messager qui récitera sur eux tes versets, et qui leur enseignera le livre et la sagesse, et qui les purifiera, car certes, tu es le puissant et le sage. Et Allah tabaraka wa ta'ala a répondu à l'invocation du père des prophètes, et voici que les cœurs des gens se dirigent vers cette demeure, et voici qu'Allah tabaraka wa ta'ala leur donne de sa grâce et de sa subsistance, d'une façon à ce qu'ils n'aient plus besoin d'aller ailleurs, et voici que cette demeure jusqu'à aujourd'hui reste dans le cœur des musulmans la chose la plus sacrée à leurs yeux, et voici qu'Allah tabaraka wa ta'ala nous prouve à travers les siècles à quel point il protège cette demeure, et à quel point il l'a recouvert de majestuosité et de grâce. Et l'histoire de l'éléphant que l'on connaît tous est un témoin qui prouve à quel point cette demeure est sacrée, et à quel point celui qui cherche la puissance avec autre qu'Allah sera forcément avili, et celui qui se dirige vers autre qu'Allah sera forcément perdu. Les jours et les années se succèdent jusqu'à ce qu'on arrive à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, le sceau des messagers, et alors qu'il est parmi sa famille et son peuple, et qu'il y a une discorde entre les gens de la Mecque qui ont décidé de reconstruire la Kaaba concernant le fait qui d'entre eux serait le plus digne de réinstaller la pierre noire, le voici qui est désigné par Allah subhanahu wa ta'ala afin de trouver une solution pour que tous les peuples participent à cela sans qu'ils ne finissent en guerre tribale. Et c'est lui qui eut l'immense honneur de replacer la pierre noire à sa place. Et après qu'il fut envoyé prophète et messager, et après que son peuple eut multiplié les tourments et les supplices à son égard, Allah Azza wa Jal lui a autorisé à faire l'émigration vers Médine. Et lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam a quitté la Mecque, il lui a dit avant de partir une dernière fois: qu'est-ce que tu es belle et qu'est-ce que tu es aimé auprès de moi, et si mon peuple ne m'avait pas chassé de toi, jamais je n'aurais été habité ailleurs. Voici ce que le prophète a dit alayhi salatu wa sallam en quittant la Mecque. Alors Allah tabaraka wa ta'ala l'a rassuré en lui disant et en lui promettant qu'il retournerait à la Mecque triomphant et sans craindre quoi que ce soit. Et après une longue vie pleine d'épreuves et de patience et de sacrifices, Allah tabaraka wa ta'ala réalise le souhait de son prophète et le fait revenir à la Mecque triomphant. Et le voici qui retourne à la Mecque afin de purifier tout ce qui a été accroché à la demeure sacrée à travers les siècles et les époques comme polythéisme et comme obéissance envers le démon. Et c'est ainsi que la religion et le culte fut strictement et exclusivement réservé à Allah tabaraka wa ta'ala, ce culte qui est la religion d'Ibrahim alayhi salam. Voici, après des siècles, comment Allah tabaraka wa ta'ala a exaucé la vocation d'Ibrahim alayhi salam. Et voici qu'Allah dit dans le Coran en parlant de la Mecque: ne voit-il pas que nous avons fait de cette demeure sacrée une source de sécurité, alors que les gens autour d'elle se font enlever et craignent pour eux? Alors mes très chers frères, que l'on réfléchisse et que l'on médite sur la grandeur de cette demeure sacrée qui est celle d'Allah tabaraka wa ta'ala, que l'on médite sur son importance dans le cœur des musulmans, à un point où jusqu'à aujourd'hui, jusqu'à ce qu'Allah le décide, elle restera un édifice érigé sur terre à la Mecque et dans nos cœurs. Un édifice que chaque croyant convoite et a l'intention de visiter pendant sa vie au moins. Un édifice que les croyants vont, vers lequel les croyants se rendent en répondant à l'appel d'Allah tabaraka wa ta'ala, en répondant à l'appel qu'Ibrahim alayhi salam a fait lorsqu'Allah lui a ordonné, après qu'il ait fini de construire la Kaaba, Allah lui a dit: et appelle parmi les gens pour qu'ils accomplissent le hajj. Tu les verras venir de tout chemin et sentier, soit à pied ou soit sur leur monture. Tu les verras venir
en proclamant l'unicité d'Allah Azza wa Jal et en se débarrassant de toute association. La religion de l'islam, mes frères, est la religion du monothéisme absolu et de la conviction pure et saine. Et la demeure d'Allah tabaraka wa ta'ala n'a été bâtie que pour la proclamation du tawhid. Allah a dit dans le Coran, et lorsque nous montrâmes à Ibrahim l'endroit dans lequel se trouvera la demeure, et nous lui dîmes, n'associe rien, ne m'associe rien du tout. Donc que chacun d'entre nous se débarrasse de ce vêtement qui fut sali par les tâches de l'association vers Allah Azza wa Jal, et ses cœurs qui se sont accrochés entre qu'Allah Azza wa Jal dans des choses que seul Allah Tabaraka wa Ta'ala peut faire, et que l'on revête le vêtement du tawhid, du monothéisme absolu et pur envers Allah Subhanahu wa Ta'ala, et qu'on se débarrasse de toute association comme Allah Ta'ala a ordonné au prophète sallallahu alayhi wa sallam et à travers toute la communauté de suivre la religion d'Ibrahim alayhi salam purement et exclusivement, car il ne faisait pas partie des associateurs. نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يحيينا موحدين وأن يميتنا على التوحيد الخالص وأن يحشرنا في زمرة الموحدين إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح آباءنا وأمهاتنا، اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا، اللهم أصلح حكامنا، اللهم وفقنا جميعا لاتباع شرعك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.